Si nos ta mira ku tin nombramentunan polítiko ta tuma lugá, si awe ta nombra un advisor, un district advisor, pero no ta un district advisor San Nicolas mester. Loke San Nicolas mester ta ehekushon, kurashi, determinashon, desishonnan ku mester tuma lugar pa dje forma aki San Nicolas por cash in, e spin-off effect por bin ariba e desaroyo di tin pa prome bia despues di 40 aña ku a hasi tur sorto di empeño pa por logra hotel i desaroyo turístiko na San Nicolas, ku awor aki nan, danki na e vishon na 2018, 2019, ku awe tin un hotel ku ta habri su portanan i nan. Ke men nos lo keda insistí, nos lo manda un otro karta mas atrobe manera ku reses kaba aki nan, òf durante reses, pa manera ku reses kaba, gobièrnu por bin bèk Staten i dje forma ei nos pone atenshon berdadero i nesesario pa loke ta trata e desaroyo pariba di nos isla, e tereno di e refineria, kaminda ku tambe nos a invitá e minister pa bin pa nos por diskutí. No tin plan pa wòrdu traha mas. Tur gobièrnu a traha tur plan, pa gobièrnunan di avp, gobièrnunan di futuro ku tabata rais ántes, gobièrnunan di mep, tin rapòrt na kantidat pa mustra kaba ta ki direkshon nos mester bai. Awor ta ora di kuminsá ehekutá. E gobièrnu aki, despues di seis luna ku tabata tin un, òf shete luna kaba ku tabata tin un elekshon na desèmber, a bai shete luna di kuatro aña i a kaba bai sin ku tin niun desishon ta wòrdu tumá i nos sa ku ora nos no pone preshon i frakshon di PPA lo keda pone e preshon pa e kosnan aki tuma lugá meskos ku hopi otro kos nos a logra kaba te awor ki frakshon di un persona bèrdat pero ku un ekipo ku un tim ku ta trahando ku un vishon ku un pensamentu ku un plan ku nos ta logra e kosnan grandi aki pa e komunidat di San Nicolas i Aruba en general.